Ti Masakbayan. Ti napalabas, pinagparang da Salvador Candado ang natinag ni Cherry iti taaw. Iti sabali abangir, masikuran da Cherry kanana Marla, gapu iti kinaawan ti kuryente iti isla. Kan saan maten ida asublian ni Salvador. Kabayatan na, kinasarita ni Salvador ni Sally, tapno maala na ti binipisyo, tap pinagparang na apimusayan ni Cherry. Iti mat isla, nagsakit ti tiyan ni Cherry. Papagayam, denggen tituloy te seryetay o itaalawas ana pauluan. Krimen. Dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Maulaw ako. Agdaag. Ang mga namatumbaan. Ay, Ma'am Cherry, di na kumamot panawan Ang asim, bumangon ka. Mabit lang tayo ipaburot to'y inala ka bulbulong, ma'am. Saan nga ta kumaro ti sakit ti tiyan ko no inmakday na. Saan, ma'am? Napadas kun daytoy. Daytoy ti aramatan dagiti adayo iti ospital. Malang araw tayo ipaburukan tapno makainom kan. Nakitak ni Dado ang napan iti grocery. Imbaon nyo ka di ama pa na grocery? Nabiitak pa'y bata na grocery. Saan ko ngayon babaon ni Dadaw? Awag ka nga di pulis sa gayem ko akinatulag ko. Kasano ko makakasurot ti pulis? Awa motorbot na. At dagayem na amang ngalap kan Coast Guard. Mabalin nga isudat imang surot iti nalimad. Maamuan tukit din ni boss. Apatik-tik-tikam. Awan mat makamo manang. Dua talang mat. Santa ko maamakibiyang. Ngam kaasima at dagiti mabiktima manin ni boss. Dahit ang harad kahit. Nabayag agayem ko ni Cherry. Diyak kayat amay sagmak. Uminom kayo, ma'am. Ang mga numadihydrate kayo. Dayta ka din, Jane, paborik mo, mana. Un, ma'am, ano sa inyo laang at nasupot. Makaginawa kayo nung makainom kayo iti kasta. Alaman nga ron. Nagsugpat, manang. Dayta sugpo na ti tumulong tapno maup-up ti sakit ti tiyan niya, ma'am. Sige, anong sakngay naman, manang? Kaya't ko ti maimbagan. Tas singirak ni Salvador iti daytoy ngay naramid na. Ti panang baybayan akadatayaw, ma'am. Nay, manong Kiko, si kamo ti masabat ko. At din hawagak amang surot ka ni Dado. Ha? Napan kano'y giigi ti baybay. Iti asidag ti pantalan. Ay, papanan na nga ta? Iti nga ta isla? At daatap ko nga ijay. Apay anapan iji pantalan. Ngam, apay adi nakadwa ni boss. No ijay isla ti papanan na. Apay anapan pa'y na grocery. Kaawatan nga adda tao ijay isla apang ipanan na iti groceries. Ang mga nadda ijay ni Marla. Kat, ni nga tamot Ma'am Chire. Posible nga ta nga damat ijay. Dahil tatitakwatan tayo. Jackpot yan nga awanan ti gayem ko. Imbag, timay ka dito balay, Sally. Agmay-may sa kayo ka dito'y balay yun, sir? Hindi niya, wag mo nga umay ka. Imbaon ko ni Violi ijichendaan. Husto nga rod, tapno di da maamuan ti may papan iti binipisyo. Oh, mabalin yun ang mapanalaan iti opisina. Oh, mabalin ka din? Ala, umay kan tumanan dito palay. Pare ti bingay mo. Wan answer, narigat no iti opisina ti pangtudan nyo kanya. Pagsayaatan na, no at the life insurance plan ti tao. Adda ko mamanan ti yalaan nyo iti life insurance plan, sir. Oh, no kayat mo. Yalaan ka man, ha? Di nakmat asawa, tapno da kayo ti beneficiary when numang claim, sir.
Awan lang ko mati asawam, tagpaaramid tan iti marriage kontrakta. Sila usamot ti basit ayati ti makitak iti adayo. Papanan na nga tamot na ita. Ay, igdapak ti sila ko. Tapno didak makita. Total, nakadano nak iti kabatbatuan. Apag kalipkipan nga umuli. Ay, ibaklay kong ti karton. Abday ta, naibaklay kon. Apaman ang maikabil ko iti unag tigay ti karton. Pumanawak adagos. Kumusta kayo, ma'am? Adda ka di pimipi anti sakit ti tiyan niyo. Adda manang. Imbag, taamom ti makaagas a bulong. Dagi jay ti us-usaran dagi ti dadakil kaw idi ubing kami. Iso an naramanak met day jay abulong. Nasugpat, nga makaagas nga agpaiso. Agyaman ak unay ken ka manang. No di mo amo day jay nga agas. Ang mga noan niyang tinapasamak kanyak. Berbimot adanag ko idi makitak anakapsot kayo launay, ma'am. Kunaklakit di ano panawan nak dito'y islang agmaymaysa. Santa nga ipalubos nga agnanayon ta dito'y isla. Sapay awanan na bastuta. Ay, day tamo ti pagdanagak, ma'am. Awanon ti mabalinta nga ilutaw. Inton aglawag. Inta agpuros iti prutas. Ta isupay ti pamadpad ta iti bisinta. Ay na, umay kayo dito'y ruwar, ma'am. Ade pakitak ka na kayo. Anya day jay manang. Ada ka din nakitam nga ulag di tarwar? Basta umay kayo. Tamapanta iti nakakita ak iti bagbagak ka na kayo. Intayaw. Oo, di nakngarot ikuyod ata surutan ka. Ay na, sino nga tatinang ibati iti bagbagak? Anya ka di day jay manang. Makitam no makadanon ta iti ruangan agi tibako. Kumpirmadan manang. Sinurot na ti motorbot ang naglugaran ni Dato. Kat, nakita da ka di day jay abarla. Narigat no sumugod dalat ta ni Jay. Nakita da ngay baklay kano ni Dado ti karton sa kimalipkip iti kabatuan. Kalpasan ti 30 minutos. Nagsublay nga awanan karton nga awit na. No kasta. Adda tao ijay anang tedan na iti groceries. Anya pa nga no di kasta. Sino iti mga ramat iti nakakarton na awan tao ijay. Anya itan ti aramidam. Gayem kumot ni Cherry. Adda karbang nga kamang sapol ken kuana. Ibagak ka iti pulis, asawaran dati diso aking malipkipan ni Dado. Adda lakit di tao ijay. Masiguradaw kasaan nga agpudno ni Dadaw. Ibagak iti gayem ko a pulis ang mapanda ija adiso. Mapanda kitaan ti ayan ti balay ni boss. Karton matda ito eh. Asino tinangikabil? Apay adida man lang nagpakita ka data. Lukatan ta kaday takitaan ta tilinaon na, ma'am. At dalakit di ka dadado, wano Salvador tinangikabil dito eh. Lukatan taman. Groceries na gitoy. Apay nga bati dalat ta dito. Apay adida inyo nag. Madida ito yan Tila ang panangipupok da ka data dito ay katmaysan akrimen. Mabalinda ka di amadusa iti kastoy akrimen, ma'am. Wen ama nang, amin aklas iti krimen. Ada katukad na adusa. Di da ka ni nakita idimpan mo ti bastuna iti isla. Saan, boss? Tarabimat. Sigurado nga dada iti unag. Nakaturog da siguro. Awan mo TV, Jay. Tapno agbuyad ako, ma. Ikan kamat iti bingay mo. Naalakon ti benepisyo ti life insurance plan ni Cherry. Naglaing kayon, boss. Mairano dak iti kinalaing nyo. Naalayo ti benepisyo.
Idinto ta. Ops, saan mo nga ituloy? Ah, Amok, ti kayat mo nga ibuksilar. bilibak iti kinalaing niyo, boss. Nakaala kayo iti kwarta. Idinto Saan mo nga ituloy ko nakmanan? Um, Inton ko nimbabawig titid ko kumakin ka. ay, saan boss? Sige, sana kung ngagsaupay. Anya ka diti ka udyan adamag kikaw. Anya ti kuna dagiti pulays. At dawaran manang. Mabalindan ti mapanagsawa ri Gisla. Amuda ka di jay. Maban ti teleskop tinang surot iti nalimad. Uray addada iti adayo. Nakita da tinang sardangan ni Dado iti motorbot. Masurutan dalakit di. Sapay lakuma. Taad dapay ti gayem mo ijay kikaw. Dahil tatinam na maag. Agparparik na kanyak asibibiyag pa iti gayam ko. Kano ka di nga agunay dagiti pulays? Kitaan da pa no saan na mapan idyan ni boss. Taamangan no addaguns na. Una, tamagan no adda nga agpaisaw. Narigataan. Iremedyo da nga ilisi ti motorbot ni boss. Tapno saan da makasurot. Adda nga min idya sidag ti pantalan ti motorbot ni boss. Ay na, agpada ta malidliday dito'y nangipak niyan da kada tamam. Kunak no pudno ngay ayat anak ni Salvador. San mat? Tay may nakimbati dito eh. Anya nga tati panggap na. Jakmat matukod a panunutan no apay. Imbag ta nagmayat ka nga imay dito'y manang. Una, gapotay bagbagada na pintas ka no da ito'y a vacation house. Iso nga imayak ta kayat kumut a makita. Napintas matkit di nga agpaiso. Ngamti ka awan tao dito'y timati. Kas kumay di nagsakit ti tiyan ko. Adayo tayo iti ospital. Imbag tamom ti nagpaburak iti bulbulong. Anya nga tatinaknakan ni boss. Taimay na taimbati dito'y. Saan siguro alimpyo ti utak na? Jay ayat anariknak idinabiit kami pay. Nasukatan iti gura. Saan ka mapabasaw no kastaman ti marik na, ma'am? Oray siyak mat siguro at ipakapasamakan ti kastaw. Kagurak mat Kasla kayat ko amapantay ti Restobar, Dado. Inak man mangkita iti asawaek. Asawaan nyo, wano insuryo, boss. Di ka man nagngirsi-ngirsi dita. Makita amin na nangisit agugot mo. Nagmarya kitaan. Ni boss mat. Taibaga na pa'y laang mat. Agpasuman. Saan ka di apod no taimbagak? Wun man langan, boss. Ay, patuluyan ta ka din ti mapan iti ibagbagayaw, boss. Kitwa na. Naimbagak. Patuluyan. Makakita nga ruden iti nagpipintas ababalasang. Oray makakita ka. Di na kamutlaan kayat. Kaputa nagalas kamay. Ni boss mat. Masikuranak unay dito eh. Awan ka diti mabalinta arumwaran? Makapanta ko maitiigid ti baybay. Bareng adda makita ta mabalinta a pagpaarayatan. No tiruangan agit. Landong mat. Saan ta maluktan ta nakakandado itiruar? Padasan ta kitaan no adda kayo asangaan iti asidag ti bakaw. Sige. Mapantag kita iti kayo nga asidag iti bakod. Ikarigatan ta ti umuli. Idi pa'y kumaan na panunot ta daytoy, ma'am. Adamot ulos ang mabalinta kartibon a pagpababaan tama pan iti banlasyo ti bakom. Sige, agunay tangarudan. Intamang sapol no adda kayo iti asidag. Ay na, adda nga agpaiso kayo ditoy. Inakalaan ti bunang. Tatagbaten ta ti mabalinta pagbaddekan nga umulay. Makauli ta nga ta? Ikagumaan ta, ma'am. Makatagbat talakit di iti mabalinta pagbaddekan. Kumpet ta iti lanot anak kauy-uy iti kayaw. Sige,
Pag tinulungan ta atagbatan, ingka nga rod mangala iti bunang. Wen ma'am, jay aramatek apagtagbat iti kayo ti alaek. Sapay la ko ta makaruwartan dito eh. Kasyan natamot siguro ni Apo Diyos. Ta saan tamot adakes a tao. Ingka nga rodan alaan ti bunang. Taurayan ka dito eh. Imawag ti gayem ko. Mapanda ka nun iji isla. Maring adapay ti gayem ko ijay. Adapay nga ta. Amangan mait numang namnama tayo iti awan. Buyugan tayo iti kararag manan. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan na denggen, ti paggibusan, ti seryetayo itaalawas ang napaulwan. Krimen, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Kiniti direksyon, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Kanda ito'y nga estasyon. Agyaman kami iti ingkay panang tarabay.